Des maths dans le hall. Salut Tortout. Sais-tu, mais Gwen a per de se labourer vers un displeger verlou brezhoneg. Hag emañ vont da ginnigleur ne disor ul labour evit ar poent. Ne Ouais. evel eus laret evit ar poent ur betard da la rede ne ket dechu. Deng emeret ve keben ali ar c'halit kas evit goulad ad lec'hien. Me mal oa varnion me kinnig an razedor ha ba we pegeben amzer mon far da zeper. Megredi on eus kroget da viltrewer Ya, e setu neuze. anvez da viltrewer. Per dramenak ise neuze. Ya, Oa poent même ban an dravenak quoi. setu ne labouromke bun, ne kroget da ver hir a war. Me setu. Neuze. Krogomp neuze da ginnik tampet an malerken, c'hoant peus kregi ganti. Ya la con, ya. Eus e penons ar rektrezis pleger zo ar rektrez evel on eus lavaret. Ar mek a zek an Gwen se on eus kroget da viltrewer a tamm ma tamm e on eus ouzpenet penons fonctionnou fin on eus fonvet e-barzh kewerusted neve a gal fonctionnou. Hag ez eus deuet tud ouzhpenn da jikoù ar c'hoant ma bremañ on pemzek den mupevui o labourat war ar raktrez-se war on amzer vak. Da lâret bez eus daou skipailh, bez eus ur skipailh programi hag ur skipailh troerien. Gwen a zo e kalk deus ar skipailh programi me zo e kalk deus ar skipailh treiñ. Setu dre vras penaos e kerzh ar raktrez, n'UPV. Bremañ ez eus 30.000 verb e-barzh an diaz. Dre fin en un dre kaiden ez eus korn stum displeget da bep verb. Ar pezh a ra manefaze anket ouzhpenn evit ur milion na stummoù displeget. Ya, mat tre. Ba tu yom diskwe ar square verb, lakom ma verb kareta. A zo ar verb debi. Te ye. Ya. Ya, me blij din ne kousket, me... Debrig avant gwelloc'h. Neuze. Petar on eus ahe. Met a gantapet on eus an o verb evel just. Mavet trebenet al logoden war c'hore, on eus ar mammenou e lec'h mavet kavet ar verb hag ar stummoù ranniezel. Da skouer a ze on eus ar stum ranniezel drebi hag a zo vrouleoun. Neuze on eus ar skouer eus pelec'h ebe kavet ar stum-se. Komz war ar stum KLT, ar stum standard kenta. Goude neuze on eus un droidigez, ar c'hall beaie e brezhoneg neus ket lakaet evit debri. Me neuze on eus ama neus ket e brezhoneg vel lakaet e galek hag evel just gant ar mammenou e lec'h me obe kavet an droidigez hag a-he on eus die e saozneg. Hag ouzhpennet vo yezhou muioc'h mi. A fer ma troion amzer, quoi. Setu. Ar c'haio ye gant yezhou ar c'hetal. Evit ar poent on eus brezhoneg galeg a saozneg. Ul liamm on eus etrezek wikiriadur. Wikiriadur on eus chikouret kalz ar c'hanom da labourat. Neuze a ze zo on eus displegadenn ar verb debri war wikiriadur hag ye an displegadur ar verb neuze ben a fin ar memestra tampedant me kinniget den mod wikiriadur. Hag evel just geria furch hag a zo ur stroller geriadurioù anavezet mord evit gwelet neuze pezve kavet geriadurioù. Goude c'hoant peus displega per petra vez kavet ahe. Ya, valer e vez kavet an an verb participase e galek. Hag e solvech ma vez diskouzet un titour gise e c'heller eilan a pegan e barz o kolver. Neuze eus keller an ar c'hoant.
disquest pen. Ja, bezo are neuze pavet tremet va c'hore on eus narlun bihan e la pega. Alom klika evideila a goude e da pega neuze da skouer ar varen e bret. Tu. Ja, neuze bezouz ar stum ober hag a zo o c'hober setu evit displegant penaos e mor o c'hober an drabennak. Ja, setu gant ar c'hemadur ar ramad. Ja. En aven war-lerc'h ez ar stum eneur evit displegant e... Ja, setu se zo stumou a neke... Neus neket displegadennoù, me ave lakaet en mestra a bevo traouz pen, morvard. Vid ar poen en diaze. Hag ouzpenet vo amzerioù hag stumou all. Goude. Neus tremenon da loden azedenn ar c'honom. An penaos m'avet displeget ar verbou. Dispartiet e vez penaos an displegadurioù dre disklerian, dre divizout hag a gal, hag en dre disklerian e peus amzer a vremañ, amzer dreminet ledan, amzer dreminet striz, hag an amzer da zon. Ha neuze solvech spikou egou aze var da skouer e barz unan aze e te lagadenn giese hag a zispleg petra dalvez an dre. Peogwir ne war ket tout an dud petra dalvez an D giese c'heller gouzout petra dalvez an dre. Hag evel just o peus gwelet e oa ar bouton penaos an afel eilan pegant. Setu hag a ve gwelet an c'hoaz hag gelout ar erp eilan pegant an amzer a bez. Pa dremeneur a us da amzer a vremañ da skouer. Bez a zo... Ur sapre gounit amzer ben ar fin. Ja, eus vont da ziskouer petra... Ara... Neus em ket pri an ket ze, me... Iri a ran rest destenn. Petra... Petai an disoc'h. Neuze ya nol amzerioù a tu displega un tamm petai ar stummoù ran yezel. Ahe meus ailet neuze on eus chetu holat an displegadurioù. Ya, neuze evit ar stummoù ran vroel bremañ. Ma fait liter e peus ran er displegant. Neuze... Ya, ok, ganti. Kerzh. Ma fait liter. Ok. Just bezon eus ben a fin ar stum reolat ave leurioù yezardur, lasel. A goude on eus stummoù ran vroel, neuze evit ar tregerieg amzer da zon. Stummoù gwenedek neuze lakaet on eus gwenedek ber, gwenedek hir. Peogwir e ar pezh zo bet kavet ganom evit pas vefe tristum da heul. On eus dispartiet an daou, evit a fer lenn, met evel just, an evelep stum. Hag brouelloù ie, hag a zo tampennañ ar memezini. Memestra ze zo bet kavet e leurioù yezadur. Neuze se oa neuze an doare divizout, galus diralus. Ave neur a stum gantañ, hag ben ar fin ar an doare gourc'hemen. Setu kadernat a nacha gant ar c'hemadur ar c'hamat. Ya, ouzhpenn. Hag evit ar mare neus nemet an amzerioù e met ouzhpennet e vo penaos an amzerioù ebrennek ur wech ma vo ouzhpennet ar verbou skoazel. Penaos meze vo ar chanter Ya, vo c'est en amzer da zon. Ya, chetu. Dremeo...
Ja, war van eust eg digeri en doare diglok en ar stum e pegur d'amzonj zo tu dija. E zo pe a dra da implijout dija ep na efe pep tra. Ja. Gaout ya, don evel ur fazi, ma velit ur fazi er verb en l'er bennak. En ur droidigez pe neus on ket petra. Ja, aze klikant war an afel banniel evit Ya, kaout setu. Banniel vid ar fazi. PDF d'amzonj na ket en dro, hein. Ya, setu. Arabat war non, PDF, neuze. La ja. kaderon d'azonj e ar stum beta, neuze o traoù ne on ket en dro, neuze PDF na ket en dro c'hoazh. E pet ar fil ne za ket en dro, met gelout ar moulant, Setu. an ar bouton moulant gen roland din an stum PDF. Neuze Mestra. zo an dro. A goude so mont d'ar verb da eul pe d'ar verb ken ba eus a lizerenek pe na fin. Ja. Fe gouet zo un toulat verbou. Eus trizek mil, vo ket egret an trizek mil. Penaos ta? Peus ket Euh, trizek ar vez d'ar gol? Gallout ur sel ouz ar verbou ameun. Ya, la komz, ya. Pe penaos velaret. Verbou direiz d'am. Direiz, setu truga. Aze zo direiz, ya. Desko ar verb bea, neuze eus klasket ur stum un tamm ispicial evit ar verb bea. Pegur neke daonat. Puis an eus stum, meur a stum. Afer zo da welad an doare da ginig an traoù, me dija he on eus an titourou, ma klaskit an titourou, ar pez de femad ie e kaout ar c'hemadur a pe yo, me mestra, na lié ça ve gant ar c'hemadur. Me setu, dija eus an titourou. Ya, forzh penaos en amzer dazont ivez ma ne faziant ket e vos penet ar an igou verb, me Ya, devo en amzer dazont. setu. Puis ar verb bea zo un tamm ispicial neuze zo pe a dra da labourat warnañ. Hag Ya, zu... neuze. Ya. Ya, daoust hag c'hell fes klikant war penaos an tag bezañ mar pli. Ah ya. Evit. Ya, neuze. Da skouer an pa glikit war an kement tag hag a zo penaos an doarioù, kelc'hioù, liou aze on eus gwelet bremaik, evit diskouezet deoc'h tout da an holl verbou o deus ar memes tag. Da skouer verb brezhoneg eeun. Ya, ma klikiez war ze. Ya, ma kant war verb brezhoneg eeun vo neus an traoù a zo belaket. Ya. Hag An holl eus verboù tiket ennet gant ze. Ar verbou skoazela, setu an holl verbou skoazela. Ya, agal, ya. Hag ouzhpenn vite a zo gure peus diskouezet ze bremaik, me pa dremener a logodenn a-us d'an tagoù e peus an termenadur. Ya, setu. Hag ar mammenou, me aze ne ket belaket an holl vammenou c'hoazh vid an tikedennou, me gret vo tom atant. Ya. Peus c'hallan diskouez e ar rumajou vid ar verbou reiz. Da skouer a he meus un tikedenn verb reiz neus a he zo tout ar verbou reiz. Ma kemeran ur verb evel stalia. Mo ar verb o echui e lia, pe ar reze o neus an displegadur resis. Gazo ni ar glebiadur a e stai, staillit tout ze. Chetu. A neuze pa glikit var verb e lian o peus Ya, a meus listennet tout ar verb o heulia ar reolenn ar glebiadur. Neus ket alia sanset. Echuera elia, me ur verb reiz e mestra pegur e teu eus ar ger ali. Velaret alit, a ne ket alit. Ya. Setu. E Super hag so super a brezhoneg. c'est super hag zo emeus an o stil, mose. Hag a e velon eus an terminadur a ket an droidigez e galek pegur e belaket. Neuze a teu eus ur gorf. Vo mad ie lakad a geriadur e chetu. A verb kaout, ya setu ar verb kaout neuze a zo ispicial a war evel just.
Neus kniget an douare ievel ar verb bea, neuze da skouer gant pedegour gourel pe benel. Une dander eskrivet, ah bah, traoù da reiza pe merzet war ar prim. Ja, iskize. Ok, bon, traoù da reiza. Neuhe a he e c'halit neuhe kavout an ol stumou. Disavel eus ar verb kaut. An ur stum boaz. Setu. Kadra da... C'hoari un tammig. Yo. C'hoaz ar verb mont eus ar verb mont a zo eunor me mestra hag da real neus ket a stumou ispicial me mestra e ur verb ispicial a war neuhe. Zo... setu. An eus Ja, ur rumat deo a unan. Setu, ja, penaven. Ja. Bah, setu, ne kefal hag ur verb da zegwez m'impos ran me ne bidit ket peta. Ze a zevet esket gerioù neve vel bogo da ar zeblant. Setu, hag kad raio ur verb dre zegwez pepret. Setu, hag ar c'hall beha pentus. Hag ur poent godwin konet. Hop. Inan. Digare. Trawal? Pe trawa ar Et c'has ben, da ziskouez. Dame Jean, on eus gwelet neuze mon endroit lerien drevra. Martezech, on avait ar plezon on a changé des bas. Ya, ez mara ar c'hlask roket. Ya, me vid ar poen, ar c'hlask a roket neus ket kalz traoù. A ouz penet vo an tikedennoù a tout, amzon jo kefal. Me vid ar poan neus nemet un drac'h al Robert neus e klask e brezhonek ze zo fer ma mestra hag zo a he. Me a pezo e c'hall ar klask e yezhou all da skouer ma fel din gwalet an ol verboul er ma zo manje en druidigez. Ba meus a he. Mont a ra da glask en druidigezhioù tu perak zo neus ket just dibri eus ur bern trawal. Ar band de riwal da lavar manger, mais evit ken testennoù resis vel peuri da skouer, bah, zo manger, mais evit saout da skouer. Setu. Ar re ve gwelet neuze tout d'ar verbou. Ar re neu klikav mar se vo tu lakat un tamm muioc'h war wel, klikav war an anno verb. Ha pa zo meur ar anno verb vel laket ne holl da heul. Ja, vel ar Pokémonet. Pokémon. Vin ma farce des nouns. Bezo ar gentel yezadur ki a zo bet savet gant gant kelennerien. Hag a c'hallit neuze mont da welet evit displega un tamm mi pevi penaos e c'ha en dro ar verbou e brezonek, eus ne kefal dija. Da bezo ma en ol yezhou ya setu. Ma brezonek galek a saoznek. Oula, eus e gwelet, ya, metre. En ol yezhou. Eus tout da lec'hen a zo e brezonek galek a saoznek hag ouz penet vo yezhou neve da zon. Mais setu c'hoant oa embann a lec'hen a-raok. Ouz penet vo war ar stern ma ar galawek da nebeta. Yezhou all vat. Ja. Da stagech les diskouez a rol ar yezhou a ze der mar l'er tre a lec'hen en ni neuze gant ar c'hlask a roket er c'hez. Ya, bah ze zo penaos tout yezhou ar bet ben a fin. Ya, bezeus. Non, mais bezeus deus an afrikant d'ar zoulouek, d'ar c'hout e zeus a fin. Ya, bah laket e bet tout yezhou ar bet, mais goude mertze vo laket just ar re a zo war lec'hen. Ya, Mais se tu vas faire en os da dre en ol yezhou. Matré, petra chomé. Déjà, elle va juste me peus gouler nous et ça vite ne. Bezo, et si tu Mafelder, mon edaren près de Gagnon, donc galou d'aritkas, Gamenaden dre Facebook, dre Twitter, armé. La galou d'aridie, Nobert dre Alerien. Nous egon on a lune Borniel, vel on eus goulet tuchand.
Modal gant neuve ar bajen d'Arampred velom amman. Merzout a ran, ben a fin ket gwelet tout ar prenestr an ma affaire. Toc. Setu ahe e c'hallit kne kas ur gebenaden diom hag e vo respondet d'or sanset. N'em ket foulet gant ar postelou vid ar mare neuve reiderit na da. Ah ya, ar stum tinval. Ar stum tinval war lerken setu ma fel d'or e implij pas d'an noz evit ep distruj o taoulagat. Va rezouk ve kavet ie, neuze c'hall an ober. Ya ma ran mosse eus ar zel eus penoze estumezouk. Mont ra en-dro estumezouk. D'or da rout. Ma vekulennou, ba kasit d'or postel diron. Entran, men e goulezenel ar kefout trug ragenou, evel just trug areka da reom ur berntud hag ur bern raktresou de sikrouen ar c'hanom. Ha mormenou, neuze aez o rol an ol vormenou ve implijet war al lerken. Hag a zo en an dias ben a fin, hag a zo implijet neuve... ben ket braouze. Hag a zo ve gwelet neuve... ar pez an eus implijet. Hag e zeus ur bern mormenou, eg evel. Ya, evel just. Seul vi ma vo ouspennet verbou e vo kloket ar rol. Mais penaos pal a raktresmoa oa ie lakaat mormenou resis dreskrit evit bah, m'avait fait raid al labour quoi, ne fait que juste ni au clask on ar pez a ouillon ar pal a zo diskwe setu ar stumant a zo du temps pegur an eus gwelet er vormenze. Chetu ar raktres a zo open source da la rede e digor e dars ne d'an el lanvas frank a neuve ma zo diorerien en o touez e c'hallit dont da reien tol skoazel setu nous e diroet e Symfony e PHP vidare a navez hag evelse ma zo diroerien en o touez e c'hallit ba reien tol chikour deuet vo mad ma peus rand gout penaos e gret trapedra e c'hallit mont war GitHub. Tu. Evelse e treuzwelus an trao. Eus emet ar roadennoù ben a fin, n'in ket digor c'hoaz, mais labouret vo evit ma vefe etu ad kavout ane an doare digor ie. Achetu, neus ar raktres zo bet kaset gant Druizik, an Druizik a zo ezel eus ar poelgor bet niverel ar lidie mont na welet. Chetu tamm pedam trawal peus dalar, Per? Non, vid afer al lec'hene a chu, marteze c'hellon welet ar pez a vo. Kinniget en an da zon? Ah ya, Ma felvik. gant ar roadmap. Ar roadmap a c'hell ar kavout var GitHub, se zo rol tout an traoù a vo ouspennet, comme a tamm, e zo traoù a vo var dermen, a traoù a vo a zo uvreoù on eus var ir dermen hag a vo diestret a laka de plas, me tamm a tamm, pe gred evra goudaillan, ne ket ta. Ya, sur. Chetu, neuze. Prant peus kinnig ar follenn stur, Per? Lakom, ya. Neuze vel peus lavaret gwen e bezeus daou zoare kefridi a zo bet a lec'hen bezeus ar re a vo daou kas ne var ir dermen hag a re vo da gas war da la rede a vo dichin en ur mod na pa vekin ouspenn verbou neve pe Ya. mommenou ouspenn setu penaos lakad eveziadennoù war bep ver baze peogwir interne emañ dreiñ ie met ouspennet e vo ur vezien da glokat evit ouspennañ eveziadennoù a bep seurt war pep ver da gal. Roet e vo ar verbou e yezhou all hag an etre facilier. Ya. Hag an dra hag emero ar muiañ amzer d'am soñj a penaos mezañ an arogennoù peogwir e ar pal a zo ie kinnig un dias verbou
Media peogwir c'hwi war penaos e cheñch ster ar verbou brezhoneg gant ar rogen a zeu do pe a zeu ganto bepred. A neuze e vo klasket renabli penaos ar muiañ possible a rogennoù hag o stum displeget a penaos ouzh penonne war l'er d'ar verbou. Se vo hir. Mais talvoudus e vo evit kreski penaos evit gwellad an difazirioù pe an troerioù em gefre en amzer da zon. Ja. Tu, Ar modal. Ja, ja, non, mais la ja res diga. un doare dispar da implij pe yor alies pa implij an verb bouillon ket peseurt ar rogen lakad goude. Mm. D'amzon jo talvoudus, un ir a labour c'hoaz, mais un labour talvoudus. Ja, gure. Neus e barz ar ve-unan ez eus ar bern traoù zo begret Ya, d'amjou. se neus ket dem. Bon, d'amzon jo... Ya, benefite zo begret. Ya, ur bern dioutet zo begret dija. Ja. Bez autres reun in ket begret un mestra lakad un dravid esporzia, ran var n'ouzon ket Twitter pe Facebook. Lakad ar stubnar, ya, zo gret boulet ben zo ober. Un toulat traoù. A goude, ya, setu goude ar stum da zon, a zo an traoù brasta, ar stum gouzan. Vo ket fall ouzhpennan eus e zo setu ar stumoù eus komzet chant dir benze, ouzhpenn a stumoual. Ja. Hag se zo e liamp gant ar verbou skoazel hag ie an ar rogennoù. Setu Ya. neuze e vo. Pep tra zo liamp met e gwirionn. Ya, setu verbous skoazel an eus ar liv kevrenek, se douz a ouzhpenna, nek e fet talvoudus a war. Ja. Hag ouzhpenn on eus lakaet par exemple chonj ouzhpennan ar mod benel da zisplegañ ar verbou. Peogwir da skouer e kanont iti evit eus mec'het. Ya, setu. Ouzhpenna, ya, Elizerenek e trevoradel, Elizerenek fonetek e trevoradel. Ya, pe an API. Setu, zeug kemero kalzig an zer, mais gant a mammennoù mat vo tu den ober ye. A marteze pa vo eus a synthèse ar vouez a zo var ziloc'hen ne vo tu ouzhpennaze ye var a lerc'hen. Vet vo. Ya, penn da bet. Me forzh pennaos e damjont e oa gret drevras evit 10 000 verb are. Drevras, hein. Ya, a gwelet vo Ya, nou. gwelet vo. Daoust hag-eñ yo mes ben ebet. Ya, setu. A goude var ir diarman, lakad en epsterioù, anvel sterioù. Se zo e labour tom geria duri, hag a vo laket tomat. Ya. Hag evel just e vo traoù zo n'on eus ket choñvet e-barzh hag e vo ur bern traoù damjont. Evel just ma peus Men- menochou da draoù da ouzhpenna, peogwir ahe un liant neus gret evit on implij un tamm personnel da la rede evel brezon da gerien, hag gelenerien ie evit a loden, me ma c'hwi ur c'helener pe ur gelenerez, ma ur studier pe ur c'hlasker, mo peus ma implijit an displeger go peus menochou evit gwellad a fet keta, letre fas pe a fet PSVK avait des bars, un pep sort traum, ma peus menochou, dreistol kaset dim. À la red dim, ma peus, zo ket me ma rollement, la red dim, ma zo trao o peus ran avait fait gret ar buan apo sup, ouais. Auro gareal, quoi. De la red viton, na la kad ar priorele, sentam RPS vo diro et. On a l'omke goud, petra ezon mouan dut ben afin neuze dreistol, la red dim, vita o peus ran goulet ver alerien, ma peus un implij tagout. Ma peus menochou evel just. Evin digemeret mad, pen mad memes. Ja. An a felder kemer pers evit un druidigez bennak pe nous on kepeta e vel just e c'hait monet ar empret ganyon mag evo un chet da c'hanoc'h va an doare den ober. Ja, pen da bet. Ah ya, marteze on eus ket diskouezet. Penaos ober ma vank un druidigez pe ma vank ur verb e barzh an diaz.
Ja, maar van verb, square, hygien onder verb. Ja. Ram eus ket Le con joutan. mes eus iginon m'avait fait deux arverbes et brezhoneg. Hag nous disonjet lakaat ar verb, setu neuze lak varvel justu un dra d'ar impred ne kebek avet ar verb man. De he e c'halit kasser postel var eun, hag ma vank an droedigez, et pesur square da square ma c'hant e souznek, e chuedet an droedigez chouet e souznek hag galek dijanon. Hag ket peus petra Drevras, dija. mais Drevras, mon coup d'ara, Martezi daouvil fer bennak. Nous en ket ma vo kavet du nan l'er maneus ket a droedigez. Ah bah setu. Ouais. Erruet Eus an drezegwez kontinental. var ar verb l'er maneus droedigez ebet hag a zo Steve nous on ket petra dalv. Nous em kaden ruidigez, nous c'halan kasser postel. Nous ken, ma brezhoneg ne, ya setu. Nous ket a druidigez galek, nous merplich. Ruidi an bennak. Hag e c'halit kinik. Dra bennak evel just. Ze ar pal. Tu. Yeah. Et ben, Dame Jonge et on eus goulet peptra war rôle d'avelet. Ya setu, nous D'avelet, Dame Jonge. mo peus goulet sa vin ne bremañ, chomet vo c'hoaz ne bet amzer, a goude, ba e c'halit ad kavout ar videoman, laket vo var YouTube. Chom raio var Facebook, nous vo tudor adzelet, tous ar videoman, hag evel just kit d'ar empred gagnon. Mo peus goulet al pe kinigou. Ja, nous e gelodarit monet ar empred gagnon, gant Facebook, Twitter. vo kavet, ya setu, Twitter, Dre lec'hen var eeun. ya setu dre alerc'hen var eeun. Ar A zimpla. force pennoz, ya, hag ar videoman vo kaset var chaden YouTube Androizik zeo. Ya, vo ket creux Ya. d'ar chen YouTube ar atosker, var an druizik vo, hag chom raio var ar bajenman. Matre, e ben, mo peus goulennoù e c'hellit kas ne diomp diouzhtu hag e vo klasket respont. Nous distanket eo kont Twitter, ne ket c'hoaz a gwen vrej, tu oas, me... Meus d'amzonj main o... E pad an dibenzun, main ket o labourat, bez pimas o kret se. Goude hirwa al labour evit ober a lerken, ba per roet toa ar chifre, pen kent ar stream, geout arez ad lakad nian da zonj. IRB Petra, meus ket troc'h zo bet se digaze. Ir ebet al labour evit ober al lerken. Oula, ya. Krogedon me daouvil triwer manefazion ket. E nanvez daouvil triwer Setu. hag e deud mes ben kaji tribla war l'er ben ar fin. Ya. Met ya. Amzer trei peptra, amzer programi peptra, dioren hag al agal. Ya ouz pen a verbou tout ze. Peg ur ebe kroget tamm hag e labourom war an amzer vak. Me setu, ne ket... ne ket tribloa var le amzer, evel just. Ya. Mhm. Eustalgizus eveziadennoù modal. Merci Brazor, evidal labour, ba kudenn ebet, chom rat raout d'ober. Ya. Ya, fin war ar forum diabar son eus a ze evit komz eus ar aktrez de Madame Jonge e zeus kant tregont karten pen fin sujet bennak hag on eus graet war dro an terkant epken pe bennak ise puis Ya. se zo. A bep seurt. Ar pal zo ober un eus stil vid mat an no ben ar fin. Ar pal zo bezañ a partizan avat. Ha kinnig penaos un eus stil vid an no la ne ket Ya, super hag e diazet war mammenou ben afin e non eus ket c'hoant lakad varvel un tu penaos un doaret a zelet resist an etra. A zo ket mane, enfin, e diez ober e klaskomp be an neptua posup. Ur gilik neuze pepret mambenou a tramoz.
Dieses war Isadur standard. Benefit. Rappelez-nous, on se disquette à Brezonek. Ben, isobé des Diwan. Diwan Dao. Ja. Mhm. Non. Ah, plus. Closet vos... Yeah, Peter? Ah non, ok. Non, non. Respond TTB dans nos... Yeah, yeah. Ja, tu veux closer Skingaden? Ja, ja, ja. Neus goulen ale beganor? Allez, la Comper Goulen Divian, Mazeus. Arbat, c'est valeur Goulen Toul. Hein. Vas-y, Ar Goulen Divian. Non, mais penaos... programmer dans nos ar Skingaden ze un temps mer mare diwea neus e marteze altadud neus gwelet, mais drem voir vidéo vers YouTube. Mazelit ze vers YouTube, kassidion mar postel mo peus goulen nouvel juste. Matré. Et ben, ok. Bah, closons mon grand final. Ja, Chomsé. metre. Trugar edor davez a deut, kener vechal. Ja, allez. Kentatro.